Owayesakuba ngumongameli we-ANC umnumzana Jacob Zuma uthi akazukulivotela eli qela kunyulo jikelele lonyaka ozayo, koko uza kuvotela iqela elitsha loMkhonto weSizwe. Next year we will mark 30 years since attaining our freedom. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi umqelo weyantlukwane yangaphambili sengumqobo kwinkqubo yolwakhiwo lwesizwe. Kwezemidlalo, siStellenbosch FC esigoduka neCarling Knockout Cup emva kokubetha iTS Galaxy ngamanqaku 5-4 sekukhatywa iipenalti zikachiki. Xabisa ixesha ukuze nexesha likuxabise njengesiqhelo ngeli xesha kula majelo i-SABC 1 ne-DDT zindaba. Uxolo malube nani. Owayesakuba ngumongameli we-ANC umnumzana Jacob Zuma ubhengeze ukuba uza kuhlalela ilungu le-ANC kodwa uza kuvotela iqela elitsha uMkhonto weSizwe Party kunyulo lukazwelonke kunyaka ozayo. Esi sibhengezo usenze kwinkomfa nonondaba eSoweto eRhawutini ngale njikalanga. I will be a member of the ANC until I die. But if the ANC goes out of the way, I will take time to correct it. And this is to rescue the ANC, what I'm doing. Ukanti ukuzihlalutyela kuthetha ukuthini oku? Apha kumagumbi ethu sasazo sinaye umhleli wezopolitiko apha ekhaya umnumzana Mzwandile Beje. Shando kaNdaba, siyakwamkela ezindabeni ngale ndla. Khawutsho, kuthetha ukuthini oku, ingakumbi ukuba lilungu lomnye umbutho kodwa uvotele omnye umbutho? Ingaba mhlambe akaceli mngeni ukuthi makagxothwe umnumzana uZuma? Sibonge kakhulu, siyavuya, sibingelele nababukeli. Ngempela kukhona ukudida kulokhu akushilo, njengoba eqinisekisa ukuthi naphezulu ukuthi uthatha lesinyathelo sokuthi uzovotela iqembu uMkhonto weSizwe, okuyingxenye njalo ye-ANC kwawona uMkhonto weSizwe loyo, kodwa ke manje usuyiqembu lezepolitiki. Kukhona ukuphazamiseka kumbe nokungaqondisisi mhlambe kubantu ukuthi kusho ukuthini lokhu. Kanti futhi ke ngokwenqubo ye-ANC, uRule 25, uma kuwukuthi i-ANC ithi akumele wenze izinto ekhombisa ukuhlukanisa i-ANC phakathi, lokho ngempela kusho ukuthi kufanele eqondiswe izigwegwe. Kodwa umbuzo omkhulu ke phela ukuthi bazokwazi yini, ngoba phela sekuyiwa okhethweni njengamanje, badinga wonke umuntu. Kodwa ke into mina engiyibonayo ukuthi loyo wangumongameli uZuma ngempela uyakhala, kukhona into akhala ngakho ukuthi hayi bo, nginesikhalo ngizweni. Yikho lokho egcina ethatha isinyathelo esingaka ukuthi leli khaya liyangihlupha, ngiyahamba kodwa kuseyikhaya lami. Udinga ukuthi abanikazi bekhaya bebuze ukuthi wemsholozi kwenze njani, awubuye sizoxoxa. Yindlela engiyibona ngayo mina leyo nto, ngoba ulihlela kanjani ikhaya ube ulwisana nekhaya. Khawusho ke Shandu, iphondo laKwaZulu Natal bekuvakela into yoba limthembile kakhulu umnumzana uZuma ukuthi mhlawumbe angakhokhela okanye ancedise kwiphulo lokugaya inkxaso. Ingabe idumo lolu hlobo livakala njani kwiinkokheli zaKwaZulu Natal? Uyabona nje, njengoba kuyiwa okhethweni lika-2024, wonke amavoti adingekile, ikakhulukazi esifundeni esifana neKwaZulu Natal nalesi silapha eGauteng, ngenxa yokuthi zinabantu abaningi futhi zisengcupheni ke zona. Ubebaluleke kakhulu ke ngoba phela usenakho ukwesekwa okukhulu, kodwa angazi ukuthi njengoba eseqhamuke nalokhu ukuthi abantu bazothini. Ngokwabaholi ke mhlambe be-ANC ngisho naKwaZulu Natal, ngiyacabanga ukuthi bazoba nokuphoxeka, ngoba phela uma ngabe uya empini enzima udinga zonke izikhali zakho. Bekuzoba izikhali umongameli Zuma naye ke ubezoba ingxenye izikhali, ikakhulukazi uzokhumbula emavikini nje ambalwa uke wakhuluma nabantu khona lapha KwaZulu Natal, wathi uma ukuthi unenkinga ne-ANC, muso ukujezisa i-ANC, jezisa abaholi mhlawumbe nenkokheli ezithile. Umbuzo ke ukuthi ngabe lesi statement sakhe uma usiqhathanisa lesi asishilo ezinsukwini ezedlule nesamanje sisho ukuthini? Shando kaNdaba, sibamba ngasibini. Siyabonga. Sibambe ngasibini kumhleli wendaba zopolitiko ye-SABC umnumzana Mzwandile Mbeje. Umongameli Cyril Ramaphosa uthi iyantlukwane yobuhlanga yangaphambili sengomnye wemiqobo kwinkqubo yokwakha isizwe. Ebethetha kumsitho waseburhulumenteni wosuku loxolelwaniso eThohoyandou eLimpopo. Umongameli Cyril Ramaphosa uqale utyelelo lwakhe eThohoyandou kwisikolo esikhethekileyo eFulufelo esakhiwa kwiminyaka engama-36 eyadlulayo. Esi sikolo sinceda ngezakhono ezifana nokulungisa iifenitshala, ukuchwela nokuzoba. Nangona kunjalo kusekhona imicelimngeni. We be counted in scholar transport so that these kids that are traveling from far, it should not be a burden of parents only. It should also be a responsibility of the state. Kwibala lale ndawo amawakawaka abantu agxalathelane enyamezele izantyalantyala zemvula ukuya kuzimasa umsitho wosuku lwesizwe loxolelwaniso. Umongameli Ramaphosa uthulele umnqwazi uMzantsi Afrika ngokuwonga amasiko neelwimi ezahlukeneyo njengoko zibonakala kumhobe wesizwe. Just merely listening to our national anthem. There aren't many national anthems in the world that are sung in 5 languages. Our national anthem is sung in 5 languages. I add the sign language in as well. Nangona kunjalo umongameli ugxininise ukuba ilizwe lisajongene neyantlukwano yangaphambili. Uthi impumelelo yezoqoqosho kweli isabonakalisa ukungalingani kwemivuzo. Next year we will mark 30 years since attaining our freedom. Yet the legacy of our divided past continues to manifest itself in enormous divides between rich and poor, between black and white, between men and women, between urban and rural. Inequality is the greatest challenge to meaningful and lasting reconciliation. Umongameli uthe isisombululo kungquzulwano lweHamas lakwaSirayeli kukuba omabini amacala adibane axolelane. Ukwathe akukho xolo ukuba amanxeba amadala asashiywe engekapholi. Kusenjalo lusuku lokuchebana induma lukhunjulwa nakweminye imimandla njengasempumalanga. Ubumbejembeje baseGraskop bukhatshwa ziingxangxasi ezitsho ngamanzi acwengileyo, umbono ochukumisa abakhenkethi ngokuncamisayo. Amatshantliziyo wohambo nolonwabo axhelelwe xhukwana, abathandi bendalo benjenjeya ukujongisa imibombo kumahlathi, iintliziyo zidade encindini yobusi kuwo wonke umntu. We came out to celebrate Reconciliation Day. As we know, it's a very date to celebrate unity. Ukanti imo yezulu enemvula ikhange irhoxise intshisakalo yabakhenkethi nasekusingiseleni kumatye aqingqiweyo iBoxluck potholes nangundabamlonyeni kubakhenkethi. It's one of the most beautiful places in South Africa. It's chilled, the weather is nice. Everybody told us if you come to the potholes, you have to come at the middle of the day because the light is very good if the sun is very high. But now it's raining, it's also okay for us. The confluence of the rivers on a dolomitic rock created what we call the potholes. And people come here with the belief that this is God's creation, is an endowment that they cannot miss. And that is why they come here for also various reasons of spiritual wishes. Kule arhente enoxanduva lokuthengisa eliphondo, ukhuseleko lwabakhenkethi ngundoqo. Olusuku lubhiyozelwa rhoqo ngonyaka nge-16 kaDisemba ngenjongo yokubethelela uxolelwaniso kubemi nobunye jikelele. Ihlokondiba labakhweli lithontelene kwizikhululo zebhasi nakwiirenki zeeteksi kwilinge lokuya kubona abantu babo ababathandayo behamba. I-SABC ityelele irenki yeeteksi eRhawutini yathetha nentlaninge yabantu. Uninzi lweerenki zeeteksi eRhawutini zizele ziyaphuphuma nanjengoko amawakawaka abakhweli besenjenjeya ukuya kubona abathandwa babo kwiindawo ngeendawo zeli loMzantsi Afrika. Ndiziva ndichulumance kakhulu ndigoduka ndiyokubabona ekhaya. Hello. Ndihambisa umzukulu uKgosigo Kodisang uye ekhaya eThabanchu. Bambi baqhubile ihambo beyokubona abasenyongweni kubo. Uthando olungithathelayo ngiphonsa ngale. Kodwa ngumzantsi niyazi, Mzantsi for sure. Abo banoxanduva lokuthutha abantu bathi njengentlala yenzeka ngalo eli xesha bamanxadanxada bayiloo nto. Wa tseba ntho e bohlokwa-hlokwa ka ho fetisisa ke ho qala pele re ba hlompha. Uthi uyabahlonipha abakhweli nabo bayamhlonipha, ebabongoza intsebenziswano bangaseli kakhulu. Ebe re tlang ka nnete re tla etsa mosebetsi wa rona ka makgethe. Silayisha abantu base-Ficksburg, Bloemfontein, Welkom, Van Rooi, Wepener, etc. Abaqhubi nabasebenzi baserenkini bathi bavuka kusakukhala iinkukhu zokuqala ukuqinisekisa ukuba yonke into imthebelele. Amalungu omgalelo kwamashe eThekwini alumkise eminye imigalelo ukuba iqaphele ize ingayikhuphi ebhankini imali eninzi. Esi sitokfela sibizwa Amadoda kaThixo sithi kweli xesha abantu bafumana ibhonasi, bafumana izixa zabo zesitokfela bangagacelwa zizigilamkhuba. Njengoba imali-mboleko iqhubeka nokukhuphuka, abazali bazithola bedonsa kanzima. Isitokfela esibizwa ngamadoda kaThixo saqala sinamalungu ayi-13, kodwa ekuhambeni kwesikhathi isibalo sakhula saba ngaphezu kwama-20. Inhloso yalesitokfela samadoda kuphela bekuwukubeka imali ezobhekana nezidingo zokuvula kwezikole onyakeni omusha, okufana nokuthenga izincwadi nomfaniswano wesikole. Enye imali eyama-contribution lade uyibeka njalo ngenyanga uzoyithola yona ngoJanuary. So le kaDisemba ukuthi ukwazi ukusupport ifamily yakho uma kukhona izinto abayidingayo ngezikhathi zaKhisimusi. Bese singakhohlwa ukuthi izikole ziyavulwa ngoJanuary. Kufanele uphinde ukwazi ukuba nemali yokusekela umndeni wakho, yikho imali ethi ihlukanisa kabili. Ngaphandle kokubeka imali, lamalungu esitokfela aphinde acebisane ngezindlela zokuphatha imali. Sibe nabo lama programs ngoba noma imali ungakwazi ukuyibeka kodwa futhi uma ungasakwazi ukuthi uyisebenzise noma ishintshe impilo yakho awukwazi ukuthi ene uthi impilo izoba ngcono. Yes, sibe nama programs anjenganalawo ukuthi ene umuntu uma ebeka imali nanokuthi ene uma umuntu ikweletu zakho uyimanager kanjani nanokuthi uma zikhona wenza kanjani ukuthi usebenzise yona le mali ukuthi ene ulungise ene ama credit score akho ukuze ukwazi ukuthi uhlele ungekho ey'kweletini, ngoba siyazi ukuthi ene uba sey'kweletini idala incindezi kumuntu. Lamadoda athi anesifiso sokuthi basikhulise isitokfela sabo sigcine sekuyindlela yokutshala imali. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Inhlupheko isengumthwalo onzima kumawaka entsapho zaseMpuma Koloni njengokuba ixesha leziyunguma liqhuba. Iyagquba nakwilokishi yaseNgangelizwe eMthatha eMpuma Koloni. Le ntlungu ichukumise umbutho ongenzi ingeniso iBlood Brothers. Ilokishi yaseNgangelizwe ayikude kungephi kwidolophu enkulu yaseMthatha. Indlala nokunqongophala kophuhliso ezitratweni zale lokishi kuyaxhalabisa. Okwangoku aba bahlali bazokwazi ukufumana into etyiwayo namhlanje nangosuku lweKrisimesi. Sinikele ngazo kuba sibona kukho abantu abahluphekileyo kwaye njengoba si-approacha iChristmas kukho abantu abazawuba ngananto yotya bona abanye benazo. Then we felt into yoba makubekho into esiyenzayo as i-NPO ukuncedisana nabo ukuze nabo bayonwabela iChristmas njengomntu wonke. Iinkokheli zasekuhlaleni ziyavuma ukuba le lokishi iNgangelizwe iphila ngaphantsi kwendlala ebomvu. Umama usweleke 2019, utata yena usweleke ngo-97. Okusixhomekeke kumama. Uthe usweleka kamama kwaphandle. Zakhona imini zoba kungabikho kwale siya phantsi kwempumlo. Kodwa ke nathi siyazama kwezo piece job sifumana loo maxesha naloo maxesha. Sibulela kakhulu kwabantu abafana no-Big Brothers abathi mabazosapota because bangabantwana balapha. Kwenziwe isicelo sokuba iinkampani zabucala norhulumente bangenelele ukuthintela imeko embi kule lokishi. Inkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Ngabantu abaphantse bafikelela kwiwaka abashiyeke bengenamakhaya emva kokutsha kwamatyotyomba obalelwa kuma-300 kwindawo yogoba ityholo eThembeni eDunun ngaseMilnerton eKapa. Kwenziwe iinzame zokuzama ukunceda abantu abachatshazelwe ngulo mlilo. Abahlali bacela amalizo kuye nabani na onokufaka isandla, ukanti awukaziwa unobangela walo mlilo. Lo mlilo uqalise ngenjixukuxa namhlanje watshabalalisa amatyotyomba abalelwa kuma-300. Kungokunje ngabantu abaphantse bafikelela kwiwaka abashiyeke bengenamakhaya. Umntu omnye oye wafumana amanxeba okutsha uye waleqiswa esibhedlele. So far the estimate is over 300 structures, but that number could increase as people are still trying to look in the fire behind us or in the debris what they could save. Over 1,000 people displaced. Our teams is currently on the way. We will be assisting the families with hot meals for the next few days, as well as blankets, toiletries, baby care packs. Uninzi lwabahlali lulahlekelwe impahla yabo yonke, kungoku nje abanandawo yokufihla intloko, abanakutya nampahla. Sibuhlungu ngale nto yenzekileyo. Sidinga uncedo, asizazi ngoku uba sizolala phi, sidinga noba yi-anything. Kubuhlungu, siluze izinto ezininzi. Cela nisincede, nidonate ngaloo nto nikwazi udoneyitha ngayo, even noba sisponji, iblanket. Kulindeleke ukuba kuqhutywe nomsebenzi wokulungisa umonakalo impelaveki yonke. Ugalelekile umuntu umzimba wemvume engasekhoyo uBulelwa Mkutukana obedume ngelikaZahara uvele eRhawutini. Umzimba wakhe wamkelwe kwisikhululo senqwelomoya eKing Phalo lusapho nabefundisi ngomthandazo. Imeko enganyamezelekiyo kusapho lakwaMkhuthukana. Olu sapho lwamkele intombi yabo okokugqibela neyibiyinzalelwane yaseMpuma Koloni. Akuzoba lula kolu sapho nanjengoko bengasoze bahlale naye kwakhona. Njengomntana beyixabisile iKrismesi, izawuba yiKrismesi ke engazufani ezinye iKrismesi. Noba siyamkele nje into yokuba ke akasekho phakathi kwethu, kodwa kuzawuthatha ithuba uba siyamkele into yokuba iKrismesi akekho phakathi kwethu, because izawuba yeyokuqala. Umculo kaZahara ubusonwabisa abantu abaninzi. Le ntwazana ibingumzekelo kwabo bafuna ukukhula kweli candelo lomculo. Mna ndimkhumbula as umntu o-welcoming, umntu onothando, umntu ovula ingcango for abantu abaninzi, especially ii-artists zalapha ephondweni. So wonke umntu osuka apha e-Eastern Cape xa ifika kwelaa cala laseRhawutini uyayazi into yobana kukho umntu onguZahara azawufikela kuye and ozam-introducer to ezinye opportunities. Inkonzo yesikhumbuzo kaZahara iza kubanjwa ngoLwesihlanu kule veki izayo phambi kosuku lomngcwabo oza kuba ngoMgqibelo. NdinguLubabalo Dada kwiindaba ze-SABC eMonti. Iyaqhuba eMakhanda eMpuma Koloni iveki yeqakamba yekhaya amajolo ebilindelwe ngabomvu. Iza kuqhuba de kube ngumhla wama-21 kule nyanga. Ngamaqela ephondo ali-16 athatha inxaxheba kwitumente yeqakamba yabaminyaka engaphantsi kwe-19. Abadlali basakhulayo beqakamba babonakalise isakhono sabo namhlanje, kwaye bekungekho nomnye ofuna ukugoba iphondo. Bonke banephupha lokwenza iqela le-SA Schools. Loo nto ke yenza ukuba le tumente ibe kwiqondo eliphezulu. Abadlali abaninzi beProteas abafana no-AB de Villiers bazenzela igama ngelixa bebethatha inxaxheba kule tumente ikhaya Majola. Important kakhulu for thina because busy si-identify ama-players for the next World Cup year 2026, because some of the players, they qualify for then, ngoba angithi abantu bayazi ukuthi now we've already selected i-SA under 19 team yethu ezodlala i-World Cup lapha ekhaya ngo-2024 January. Siyavuya kakhulu nge-preparation esibezinazo. Eyona nto ibalulekileyo kuthi is to make sure that ii-players nazo ngoku ziyadlala. Abanye kwaba badlali bafuna ukudlalela iqela leProteas ngenye imini. Kule veki ndicinga uba sizodlala kakuhle thina, and enye into esenza uba sidlale kakuhle sisezisixelele, mara singa-underestimate ezinye iitim. Le tumente yeqakamba iyaphela ngomhla we-20 kule nyanga. NdinguZolani Moya weendaba ze-SABC, ndiseMakhanda kwiphondo leMpuma Koloni. Umbengo mdiya ucima umlilo, masikhongozele zangomso kogxa bethu ngolukamageba. Makube chus behele.